Hello sopite ho, welcome back to another video. Tunin Chinese film nomtah khat, The Great Wall kiti khat in sei u hite. Hiche film hi Chinese te The Great Wall muna chu pansa uva, ganhing nasatah khat Taotie kiti chu akidoupi u ahi. Tun ima sei tam talouvin athusim chu pan taute. A film hung kipat pat chun mi phap khat hi sakol a hung jam uvin, anung langa chun mi tamtah in ahin del uve. Amaho loi hin thil ahin guh uva hung jam u ahi, chujeh a chu tha ding mat ding tia ahin del u ahi. Khat hon jong kihinso ding deina chun jam kit in ahung jam uvin ahile, vangphatpi chun ahung sohcha tauve. Hitichun janin mun khat a hin atoukhom uvin athil guh u chu ahin hongdoh tauve. Athil guh u bag sunga chun aginchat lou beh u thihman khat ana jauve. Hitichun amaho jong akihoukhom uvin gunpowder hi hol ding tin ahung kihou tauve. Hitia nomtah a kihoulim lai pettah u chun Taotie kiti ganhing chun attack ahin bol uvin gangchel in mi thum chu ahin that tai. Hiche ganhing agan dan dan chu amu jong amu man pouvin, jan ahi toh ipi ham jong ahe tapouve. Gerin kitipa chun gangchel in asat in ahile, hiche ganhing chu akhut chu asat lhah peh e. Akhut asat lhah vang chun ipi ganhing ham jong ahe deh pon ahi. Hiche jeh chun jingdung le mi doh le dingin ganhing khut asat lhah chu bag sunga chun aheng tup chet tai. Hiche jan chun mi ni bou chu asohcha tai. Khatpa chu Tovar kitin, khatpa chu Gerin kiti. Gerin hi hiche film a main character pa chu ahitai. Hitichun amani jong kho avah vah chun ahung potdoh lhonin ahile, anunga chun min ahin del pan kit lhon tai. Amani jong thi jamin ahung jam kit lhon tan ahile, The Great Wall koma chun ahung jam lut lhon tai. The Great Wall a chun China te chu galvon lhingset set a kivon uvin ana dimset tauve. Chule ahung be lhon nalou dinga chun thelpi in amasang lah ho chu ahin kap uvin ahi. Thelchang ho chu goju abang jengin akom avel lah chun akiphut dimset tauve. Chuin William Gerin kitipa toh Tovar chu Chinese Army General pa koma chun ahin puilut tauve. Hitichun athilpoh hun ho chu check abol uvin ahile, William bag nga chun gancha khut ana sat lhah chu ahin mudoh tauve. Khat ho jong alung u adongin thudoh chu ahin nei tauve. Hiche hoilai nahin lah ham tin adong tauve. William in jong atheng theng in aseiyin, janin alim amel kihelou khat in attack eihin bol uvin, hichea chu akhut chu kasat lhah kha ahi tin asei tai. Chule ipi ahi kihetlou jeh chun ahe khat toh aum a le doh ding tia ka bag a kapoh ahi tin asei e. Ahinlah Commander Lin kiti nu chun atahsan pon ahi. Hiche Commander Lin hi hiche film a hi main character nu chu ahi kit tai. Lin chun atahsan lou jeh chun thina chan gei gotna pe dinga chun thu ape tai. Hitia atha got laitah u chun mi khat hin, hiche teni hin thutah asei hi ajou ahipoi, achemjam hon a jong thisan um nalai e tin ahin sei e. Chuin chemjam chu ave uvin ahile, amani tha hi chu ahin hedoh tauve. Hiche pettah chun mi khat ahung lhailut jel in General pa koma chun attack hung bol tauve tin thu ahung pe tai. General pan jong mi jouse chu kigingsa a um ding, chutah le galsat dingin thu ahin pe tai. William chun, kathil tha chu ipi ham jong neiseipeh pouve, ipi ham tin adong dong jenge. Khat hon jong ahin donbut uvin, nathil tha chu imadang ahipoi, tua attack ihung bol diu, kakidoupi diu toh kibang ahi, amin chu Taotie akiti tin aseipeh uve. Hiche Taotie ho hi ganhing thahat tah le thanei tah ahin, mihem in akidoupi a ajo chi ahipoi tin aseipeh kit uve. Hitichun Chinese sepai ho jong hiche Taotie toh kidou ding chun amanchah u kaosan ahin kikoi uvin ahung kiging cheh tauve. Hitichun akigin nama bang u chun hiche ganhing ho chu ahon hon a hung lhai agalmu phat u chun amahon jong bomb ti thal ti chun agalkap soh kei tauve. Hiche Chinese army ho jong chu a group group in akihom uvin, ahung nai tengle tenga gasun lih diloi, thal kap diloi, bomb kap diloi ti chun aum soh kei uve. Hitia gal kisat jing lai chun William toh aloipa chun amaho mi mama khat Chinese ho koma um khat chu amu lhonin, kakihenna hon hi nung lhappi in tin asei sei jenge. Hiche Taotie kiti ganhing ho hin lengnu anei uvin, lengnu thu thu a chu chat ji ahiuve. Chule alengnu gana pang jong aum uvin, lengnu chu aum kulchah kheh jiuve. Hiche ganhing ho alu a chun antenna tobang khat aumin, hichea kona chu thu kipeto jiu ahi. Hiche ganhing Taotie kiti ho chu athahat jeh u le atamval jeh u chun banga chun ahung kaldoh pan tauve. Hitichun khat le ni chu akaldoh uvin, mihemte chu attack ahin bol in ahin that pan kit tai. Taotie ho hi amoh thi thei pon, amitchang toh oi poi khah tokah a chu thilou ahi. Hijeh a chu mundang tamtah akap khah vang uva chu thi theilou ahi. Ajo jo nan Ballard kitipa jong chun chem chu agala in William toh aloipa chu akihenna chu agalhappi tai. Chuin William toh aloipa jong chun manchah thel henlang tingcha jong ahin kichoi lhonin hiche Taotie ho chu ahin kidoupi lhonin ahile, amani changseh chun thum chu athat doh lhon e. Alangkhat a Taotie api chun Taotie sese chu aban le kou sohkei tai. Chuin Taotie ho jong chu hilai mun chu adalhauvin alejam sohkei tauve. Hitichun Chinese ho jong chun William hi galhang tah le thelkap them tah mi ahi chu ahin hedoh uve. Chule achunga chun kipa thu aseiuvin, pa jong akipah thei lheh uvin, ja jong ahin ja pan tauve. Ahinlah General pa chu alungkham lheh jengin, aban tengle vang hin kijou taponte tin asei tai. Ajingin William toh aloipa chunga kipa vetsahnan party abol uvin, William toh aloipa jong chu ahin thil thengset uvin, galvon hoitah ahin vonpeh uve. Chule William chu thelkap them ahi jeh chun, athelkap thep dan show bol dinga chun request ahin bol tauve. Chuin William in jong thel chu ahin kilah in, aloipa toh chun ahung kihouto in, aloipa chun lheng khat hi ahin leh in ahi. Chua chun William chun lheng chu akap teu lele in, athel chang ni chunga chun lheng chu atousah tai. Hitia athepna show abol chu vet jong avet nom thei lheh uvin, pa jong akipah thei lheh uve. Gucha ahi lhon vang chun, hichea pat chun min ahin ja panpan lhonin, hitichun akipanau golnop chu nomtah in ahin bol tauve. Hiche nilhah chun Ballard kitipa toh William toh aloipa chu atoukhom uvin plan asem uve. Ballard chun khat teni koma chun, O gol teni, kei jong gunpowder hol kahin, nangni jong gunpowder hol nahin, kei jong gunpowder holna a kum hitichun hilai muna hi vaitham kahi. Hijeh chun tuhin aumna jong kahetan, kithukhom u hitin, hiche Chinese te toh hin gun chu ho chu hung kisat tengle, akisat kah lah uva chun gunpowder kipoh mong tin jam taute tin akihou lha tauve. Hiche jou chun sepai lamkai khat pa chun William teni koma chun, Thihman hin hoilai nalah lhon ham? Hiche thihman jeh a hi ganhing ho hin nangni na attack lou, chutah le nangnin jong hiche ganhing ho chu akhut ahin sat lhah thei lhon e tin asei e. Chule hiche thihman mangcha a hi Taotie ho ijo thei u ahi tin jong aseipeh kit e. Chule William chun sepai lamkai pa koma chun, Taotie ho hi ipi ganhing hi a iti hung kondoh ham tin adong e. Khat pan jong aseipeh in, vanthamjol a konin songlen tah khat leiset chunga ahung chuh in, hichea kon chun amun chu ahung engin, hiche ganhing ho hi ahung kondoh in, kum 60 lhin seh le mi attack ahung bol ji e tin aseipeh e. Hiche jan chun The Great Wall of China chun Taotie ni hi ahung kaldoh in mi attack ahung bol e. Taotie chun Commander Lin chu ahin attack phat chun General pa chu aga kido in, aga kidelpeh in, Taotie chu athat in, chule ama jong chu athi tai. Ahinlah athi kon masang chet chun amopohna jouse le ahina jouse chu Commander Lin chu apen ahi. Hitichun khopi sunga um lengpa a kon chun lekhathot khat ahin polut uve. Hiche lekha a chun masang laiya Taotie ho toh akisatnau amun amol ho chu akisun soh kei e. Chule mun khat na chun Taotie ho chun mi jong attack louvin thipchan in um jiuve tin jong simdoh uve. Hiche lai mun a song ho chu William in apoh song thihman ho toh chun kibang chet dingin asei tauve. Ajeh chu William chun hiche song apoh jeh a chu Taotie ho chun attack abol thei lou ahi. Chuin William chun ahi ahilou matdohna dinga chun Taotie khat man u hitin test u hite tin aman jong akithopi dingin ahin sei tai. Hiche jou chun William loipa chu William chunga chun alunghangin, jingle jamdoh diu ahitai, kithopi hih in tin asei e. Ahinlah William vang chu anom poi. Hitichun ajingin Taotie ho toh kisat ding chun ahung kigongtoh chet tauve. Muntin chu mei in atomin, mei akaiyin, gamsao muna ding chu ahahsa lheh jenge. William chu aloi teni chunga chun alungkham lheh jenge, ahinlah aloi teni chu ajui nom deh poi. William toh Lin jong chu akigal betbet lhonin akive chim thei lhon poi. Seilou chun akikah lhon a chun lungsetna chu ana pengdoh tai. Alangkhat a insunga chun Ballard chun Tovar koma chun, William hu dalha tin einin gunpowder chu kipoh tin jam taite tin ateme. Ahinlah Tovar chu anom deh poi. Hitichun pam langa chun Taotie ho chun attack ahin bol pan uvin banga chun ahung kal tauve. Banga chun blade hem tahtah chu atouvin ahile ahung kal ho chu apeilih thuthu jiuve. Chule khava kichom lhauvin blade koma chun apansauvin ahung kaldoh ding ho chu agabansah lih thuthu jiuve. Ajo jo nan William in jong Taotie khat chu ahenga mat dingin ahin kamin chain ahin toin ahin kai tauve. Chuin aloipa Tovar in jong chun ahung kithopin ahi. Ahinlah Taotie ho atam val phat chun bomb chu koima dem louvin ahin sep lha tauvin ahile, pasalpa jong chun thina atoh dih chet e. Ahin taoti khat chu ahinga akimatdoh uvin, chuchun test abol uvin, akoma chun magnet akoi uvin ahile taoti chu achat tapoi. Mi jouse chu alung adong lheh jengin, pah jong akipah thei lheh jeng uve. Chuin lekha hin pupa chun lengpa vetsah dingin akipoh paipai tai. Alhun lhun chun lengpa jong akipah lheh jengin, tun vang taoti kiti ho hi amattup ji kahetai ati tai. Hiche jan mama chun Commander Lin toh sepai ho chun taoti hon Great Wall pelna dinga leiko thuhtah noi langa nivu chu agamudoh tauve. Alangkhat a Ballard toh Thor chun gunpowder ho chu ana kilahdoh lhonin ana jamgo lhon e. Ahinlah William in amu phat chun agakham lhon e. Khat tenin jong William chu jam dingin atem lhonin ahi. Ahinlah William chu adakon beh tai. Hitia William adakon beh phat chun khat tenin jong William chunga thil um chu akhehkhumsah lhonin William chun kho ahe tapoi. Chuin amani jong ajamdoh lhon tai. Ajing kho avah vah chun Ballard toh Thor jong chun lampi ahe lhon tapon ahi. Ballard chun Thor chu lungthim in abol kit in, hiche mol chunga gakaldoh nang lampi gave lele tin asol tai. Ahinlah agakaldoh phat chun Ballard chun asakol chu akipuiyin ajam mang paipai tai. Ahinlah Ballard chomkhat ajam jou chun miphalou hon aman uvin, ahennauva chun meilah a chun gunpowder chu ahin kihal khah uvin, aumnau chu apohkeh in abonchan athisoh kei kit uve. Ballard toh Thor chun gunpowder akipoh in ajam tai ti thu chu ahin he tauve. Chuin William chu ahin man uvin that ding ati tauve. Ahinlah sepai khat pa chun, ken kamusoh kei e, William themmona aumpoi, William chun khat teni chu akham ahin, ahinlah William joh chu avoh lhon a jam lhon e tin asei tai. Chuin Commander Lin chun lockup a koi dingin thu apen, lockup a chun akoi tauve. Hitichun ajing jingkah khovah ding kon cha hin mi jouse chun kiphal cheng chungin parachute akisem uvin, taotei in attack ahin bolna ding lam chu ajon tauve. Taotei in ko ana kivuna asodohna ding lampang chu adel u ahitai. William jong asochatna thei lampi kihol dingin ahin lhadoh tauve. Sepai lamkai khat pa chun William koma chun, hiche taotei ho hin kagamsung u achai ding ahitai. Hijeh chun nang jong chen lang hin, chule nathilmu ho hi vannoi leiset a ana seiphong len tin availhah e. Ahinlah William chun, ahipoi, hiche taotei ho hi api thuthu, alengnu thuthu a nung ahin, hijeh chun api chu kithat le aboncha keiya thi diu ahi tin idea chu ahin petai. Alangkhat a khopi sunga lengpa chun magnet hin itobang gei amat jou ham tin magnet chu aladoh in ahile, hiche kah chun hiche taotei chun signal ahin pen api chu hiche khosung attack dinga chun ahin kou tai. Chuin api chun signal ahin pen direction akhelin khopi sung chu attack dingin signal ahin petai. Chuin taotei sese chu abonchan khopi sung chu ahin del tauve. Hitichun amani plan banga bol dinga chun ahung kigong lhonin, chule William jong chu agalvon ahin peuvin, ama jong ahung kigong toh chenin, galsat kit dinga chun parachute a chun ahung kikhaidoh tai. Taotei ho chun khopi sung chu attack ana bol tauve. Amaho jong parachute a kona chomlha nailou chun ahung kidouvin ahung kisat kit tauve. Chuin William chun taotei ana mat pen u chu akonga chun bomb tamtah akhipeh in, sa apen api chu agavah tengle hiche bomb chu kap ding, kap keh ding tin alungthim chu anei tai. Hitichun Commander Lin toh William chun inchunga pat chun hiche gancha bomb po chun api agavah chu amu tai. Chuphat in amanin jong thel bomb in akap lhonin ahi. Ahinlah hiche thel chu alenlut kon chet chun lengnu ngah ho chun alha ho chu ahin jah toh chet uvin, ahung kikhup toh chet uvin ahile, hiche thel chu alut jou pon ateo jin pamlanga apohkeh ji tai. Hitia ijat vei akap lhon vang chun thelchang chu alut kon tengle ahin daldoh teitei jiuvin, thelchang chu pamlang chun apohkeh ji tai. Ajo jonan taotei api chun William in thel ahin kap ji chu amudoh tai. Chuphat chun taotei sese chu signal apen aumna in den chu attack dingin asol tai. Chuin taotei sese chu William teni in a um den a chun ahung kalpan tauve. Hitia khopi sunga kidou laitah u chun mi tamtah jong athin, sepai lamkaipa jong chu athi tai. Ajo jonan amani jong khavah ahung kikhailha lhonin, Lin chun atingcha chun mei ahin toh in, taotei api koma um bomb popa chu akho tai. Chule William chun thihman chu asep in ahi. Tingcha kikholut koncha chun alhao chu ahin khup gouvin ahi, ahinlah thihman um jeh chun akhup thei tapouve. Hiche kah chun tingcha chu alenglut in, taotei bomb popa chu asep khan, hichea chun bomb chu ahung pohkeh in ajal lah jeng tai. Taotei api athi phat chun taotei jouse chu akangden tauve. Chuin banga kon chun ban neichan hung kitang lhauvin, thing ho kikhoh lha bang jeng uve. William loipa towel jong chu ana man kit uvin ahi. Chuin Commander Lin chun, naloipa nadei am ahilou ahile, gunpowder nadei am tin akilhensah tai. Chuin William in jong, kaloipa neilhadoh peh uvin tin asei tai. William jeh a gal jou ahi jeh u chun akipah behseh uvin, William chu gunpowder jong apeuvin, aloipa jong alhadoh peh uvin, chutah le a inchan gathah dinga chun mi asol tauve. Alangkhat na William toh Commander Lin jong chu akilhalal lheh jeng lhon e. Hiti chun kipah tah in ahung kilhadoh uvin, William chu gucha ahi vanga chun ajanau sangpen chu ahung changin, chutah le nei le gou tamtah ahin kipoh in, hilai mun chu ahin dalhan, athusim jong hung kichai paipai tai. Achaina chan gei nahin vet jeh in kipa thu kahin seiyin, mabana jong ana ve jom jing dingin kahin temme. Bye.